dec hísafe ítara sailé faribó de, China edde India fóti táa foribó Rohingya repatriation goitté. Te ítarare dhakiyóre an korib Rohingya fargaraibó. Iín mor kéyale Rohingyar corot beggín maniyóre fargaraibó, Mog bagir uldha gorá foredde. Mog bagi ziín asé, híinor uldha gorá foredde. Ar decór bútore hodún military asé, lager, military ttú hodún manúic lager. Manúic híinottú éçe, manúic híinore eddur dhahaiti gorí loi giyé, nohó ban héçe gilé golai fare ban, Mog bagiye, military ye, ze ze loi fare, héilla loi fare ban. Manúic híin zodi inti lez dóri loi zargói de óile beça ainne hamot golilo, hazot goille. Te hétolla ze zendilla de, Naingan sáho, Tairon sáho, ze sá dibo duk, diyóre loi zagói foribó, loi zaibói. Loi zaiyóre manúic ókkol military golaibó, yíantu dóriyóre golaibó. Eçé no. Tuáñrare kath wagaira bekkún dibo mor kiyalot. Te hétolla repatriation goríbolla tuáñdde, ibá mamala intu no. Mamala bout uottí. Kiyá Moge dec azad goille Cinaye hókumot goríbo de Mog híinore. Mane Cinaye hókumot goríbo de Mog híinore. Yíanor mazé Amerikalla bóli hule cúmici, mane Amerikar sorkarolla honó faida no. Faida no de híanolla bóli ore mamala yián cáñ óito no dibo. Honnán Arkanor zaga ziyán asé yián cáñ óito no dibo. Amerikattú zodi faida óito, Amerikar mata háte solto, tóile hítara cáñ óito dito. Yá cáñ óito no dibo. Kingdom Arkan TV. Cúkuriya. Aró ze bái ende ókkole message dór, in cúkuriya. Te hétolla Mog bagir faida no fan, manúic te jawasor uore, yáni manúicore de asé, zitor uore manúic loi zait fare, kemotti. Manúic ókkolore loi zaibo, zaibo, manúic, bout manúic zaibo diyo táibo. Ar hotá óilde sorkare kissú dedde óile yían dóriyóre zoonnan behétor. Ar endilla ottór mazé tuáñra zoódde óile duwá thíki faribá. Tuáñrattú ar thík goitté mone hoódde óile duwá zaiyóre thíki faribá. Ar héçe ehón manúic loi zoóno bicí zorurot óiye. Tóile Busidongor Zobbor Farar furat diyóre agagurattú manúic ikká aiyér gó hoódde yá, behar uzu bóle aiyér, behar uzu hoódde yá, mane behar thair uzu aiyér, hoódde sar dire hoódde añára ikká zai gó, ere hoódde fotór mazé Mog bagi asé. Ó fútani be doorat táko, tuáñra be doorat táko. Inti Mog aiyér en hoi foindor hoilla báñgi felo, unti Borma aiyér en hoi foindor hoilla báñgi felo. Tuáñrar fuzzi ain, añdá añtú foida óibo de samne tuáñrar beçi ain de fuain biyar dói. Dhoor, dhoor, zare hoiye dhoor. Ene, tóile ítara tollua boni táito mon, morode maincé ebbar, Allaye no maille bondaye mari no fare. Yíanor uore biccác no goró de óile tuáñttú iman nái. Allattú mara foribo. Mane, moot yían Allaye bade kiyé gorí no fare. Azaraile Allar amorolla sai táke. Mane, tóile endilla ekka zagar mazé, tuñí zettór mazé tuáñr dhore tuñí mori zoór goi, hétolla decór hálot 24 gónta endilla tái zar goi. Duniyar mazé bol zattú beci, buddí tattú beci. Bole buddí. Tetalla e manúic repatriation goríbo buli hoór, manúic zoonnan zorurot asé. Sorkari bafe zai faribá, zoódde óile. Sorkari bafe zaiyóre Ar uggwá báiye Leonen Sama Thabe. Town Dema, Town Dema, so perfect. Lekíyo bái, hídiyan lekíyo, cúkuriya. Toi, baki raha, yián beci zuitor óibo, tuáñra zoódde óileyo, to yián zodi sorkare ze boitta fare, hín zoldi goríbo. Ar tuáñra dedde óile, tuáñra zaile, añárar báiyaindor, añárar koumor, zobinor, kessú bol óibo. To tuáñrare zaga, tuáñrar zagar mazé agor ce zodi no de, to tuáñrattú dibo yó hontí, to asé de udda dai ore aijja begulla 20-25 házar dol óiye hoddúa, zobbor wara lóti dóri, muhábbot wara foijjonto, ere ata hañsé ze manúic asé, 10 házar uore mori ói giyé buli. Te hoilé iín azabe golla.